Father, with you nothing is impossible. May justice and truth reign in our country, and may your blessing rest upon every Filipino family. We ask this through Christ our Lord and through the intercession of our Blessed Mother, the model of prudence, to guide us on the true path to eternal life. Amen. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Asa dapat ang kuwan sir? Ang buaya. Makita, dili mo nasun dito? Murag dili ka balik. Balik mo. اللهم انت السلام ومنك السلام واليك يعود السلام وحينا بالسلام وعملنا بالسلام وادخلنا جنة دار السلام يا رب العالمين. اللهم وحد صفوف النبويون، اللهم وحد كلمتهم، اللهم وحد سلم عليهم تحت قيادة نتركي، تحت قيادة نتركي، تحت قيادة ضمير نتركي يا رب العالمين. اللهم وحد صفوف النبويون سواء كان كريستيان أو نوبا أو مسلمين، اللهم وحد كلمتهم تحت قيادة ضمير نتركي يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن يعود إلى الوطن من نيذرلاند إلى الفلبين وبالذات مدينة دماو يا رب العالمين. هو نحن نطلب منك يا الله أن تساعدنا الرجوع كما يقولون هنا في الفلبين من نيذرلاند إلى دماو سيتي يا رب العالمين. برحمتك نستغيث أنت أرحم الراحمين. اللهم اصلح ديننا الذي هو عصمة أمرنا، واصلح دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح آخرتنا إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا في كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين يا رب العالمين. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Dumasalki, Ama manama, matulos tunay ko ngadan. Si ko na to nagnang nadurungan hasta panganapan. Lord, una sa tanan, nagatindog ako, kami, kanimo karong adlawa, ug magpangayo sa imuhang pasaylo. Makasala man mi, pero kay ikaw ang tao lang mi na makasala, dili kami perpekto. Ikaw lang ang perpekto, aning kalibutana. Salamat manama, kaniman to alon na magbigyan nyo. Salamat katonye ko mga panalangin dutong talangon, na inalayon ag bagay, kadayo katonami ko do. Uriso, durong pasalamat kay si kuna to manama, kalangon manubo, kanon bawak tanan. Agad paduan pa mga kasamok, pero bagay nyo to kasanayan ni alon ni manama. Agdasalan ko na si kuna to tumakas kanami, kanolunod ka. Mula pa manama na ni nasod ka Pilipinas, memo, doon kasanayan hasta doon kalambuan. Sunod, marupong na kasamok niko, marupong mga isyo na diri ng doon isyo ka korupsyon, na agbagay ka, dakal problema ka nami, manama. Agpumuyuan deko nito. Nasiko na to, miram ka mga pusong kaning mga manubo, na gunsad ka nun gobyerno na duwan mandang, dan duton ta paglumo ka madat. Isinati ni no madama to justisya, e bongemo na gobyerno, dadi makapagbegge na kinuni sa besyo, agsaligan kaya nilangon dun ko manama. So anda memo, deng. Lord, we pray na ikaw ang magprotekta sa matag usa ka namo. Ug labi na Lord sa katibuk ang Pilipinas. Send the Holy Spirit
na maoy mugiya sa among mga officials diha sa nasyonal ug mugunit sa ilang mga kasing-kasing ug muhatag og kahayag sa ilang mga huna-huna, Lord. We surrender them all to you.